Ko sepatu baa lah warna ko, ha? Baa kan sepatu buat, Bos? Yo. Ah, nan pancuci nan model itu sepatunyo. Cubo lah beda samo nyo. Yo. Iko pai manggaya atau baa kah? Caliak lah sarawa, ha. Sarawa lepis. Salah iko sarawa tu, Bos. Deh, alah. 25 sarawa, eh. Ko lah 3 bulan bukak pancucian, pitih kalua san taruih. Nan masuak ndak ado baa kah? Iyo, ado masuak. Masuak a, masuak a. Bagi ente sudah nyuci ka bos taruih mah. Eh, itu samo jo indak nyo nah. Kok balabo je lah, iyolah. Ko ndak ai balabo je deh nah. Ini kan lain deh, masuak ciek sapakan kan lah dah. Ha. Iyo. Alun mambali selang, selang tuka panjang san. Babaan selang deh. Baa kok sampai bocor-bocor taruih san kah? Selang tajujuk tang. Tajujuk. Sabun bali duo pak. Ah, tingga san duo buah sabun nyo ha. Baa kok sampai cak itu san? Bawa godok sapak. Ah, baa kok bawa sapak? Ndak babawa, kadang tabawa ke. Yo pandai lah mambedakan ko sabun cek tampek karajo, ko sabun cek rumah. Baa lah kan beda sabun untuak pancuci sabun tombak, untuak rumah sabun mandi. Pandai lah mambeda saketek. Rugi panjang san nah. Ah, aia boros lah nah. Yo kok dapek awak mancuci ka, ciek onda tu aia saliter. Saliter, Bang, caro tu, Bang. Yo, bacaro tu deh. Pandai-pandai awak san lai untuak model tu deh. Kok saliter ciek onda deh. Di, piak nak balabo. Ndak ku tutuik, oh, tampek ku lengah. Baa kalian kanai mecat kah? Ndak, ndak. Cek lai tutuik lengah, ndak dapek labo panjang sa. Deh kalua sa nan taruih. Karajo lai, Bos? Ah, nambah karajo ha. Ondo ndak ado dah. Ndak babarasiah-barasiah. Ndak babarasiah lah. Eh, Bos. Ingat cek ado ya. Ha? Oh, kalau mancuci tu aianyo saliter cek onda. Saliter. Sabunnyo agak-agak salah. Iyo, iyo, iyo. Bos. Jan sampai rugi lah, liak ah. Iyo, Bos. Kok rugi den pecat lah. Ma bos ni? Hah? Bos ni ma? Pulang. Dia pulang lalu deh. Hah? Dia pulang lalu. Tu baliak kan, dia paralu kan, rumah lah. Eh, dia pulang lah. Tu sia siko? Ya, siko kosong eh. Manga pulang dah. Beko lah, beko ado urang mancoda ko, sia ka mancuci ko dah. Yo, tahu den sorang. Tahu den sorang dah. Cubo, kok lah. Cuci lah. Kok lah. Cuci lah, pi. Dia nang panek nyo. Dia panek, dia pulang. Dia bagadang, tang kantuik lah ni. Tang kantuik dah lah. Hah? Ko, Pak. Ko, Pak. Nan ma kini kalau mancuci sepatu jan bayi, Pak? Nan ahli ko, Pak. Hah? Nan ahli cuci Honda ko. Ayolah, tolong cuci Honda nanti. Cuci Honda, Pak. Iyo, cuci Honda, cuci Honda, ngarang mari ka. Ah, barasiahan suruhnyo, yo. Ah, dari bodi-bodinyo sampai ka tank-tank minyaknyo jo BA-BA. Tu harus bakilek dah. Lah. Pakai kek ndak? Ah? Pakai kek. Kek apo? Pangkilek. Pangkilek. Yo, pokoknyo bakilek tu lah sia aponyo. Deh. Deh. Sado, Pak. Hah? Sado. Sadonyo lah. Kuah. Sampai ka bawah-bawahnyo, kuah. Sampai ka roda-roda lah. Sampai ka tampek-tampek bensin lah. Amukak tu dari siko. Oh, yo. Tunggu sebentar, Pak. Ah. Tunggu sebentar, Pak. Kami panek lah, Pak. Kalau kok cak itu lah. Ndak bisa, Pak, duduak lu kok, mangapa lu ngopi? Ndak, den kada kaja, ndak, den pek nan lain salah. Anda, Pak, ya. Jalan, Pak, ya, Pak. Jalan. Tunggu, ada, den pai sana, den titip Honda bos deh. Oh, jam berapa, Pak, wah? Jam 4 lah, den mancaliak aia sawah dulu. Ya, deh, deh. Lah. Deh, Pak. Barasiah-barasiah, ya? Deh, Pak, deh, deh, deh. Awak dak barasiah. Den tampa. Ya. Assalamualaikum. Mandi lah, lai duduak jan, lai cuci lah dulu lah. Pi lah, pi caliak aia sawah tu ah. Baduo lah. Lu kok baduo lah? Baduo lah, awak. Surang sasai nah, duo lah. Ang cuci lu, beko dah malap lu ah. Sanang lah tu. Oh, oh, mari ah. Media cucian, ya? Iyo. Iyo. Bisa agak capek, Ustaz. Ka pai baralek, wah. Ko, ko. Ah, iyo. Ndak nyo iko dulu, Pak. Ndak ko dulu tu, iyo, ko dulu. Karajoan ko dulu. Sudah nyo mah karajoan iko, ko baru nyo karajoan iko, Pak, kata. Ko ndak mau ko maaf itu. Tu ndak tu. Ko sia dulu? Ndak, ko ndak bukan masalah maha, ko sia yang dulu tibo tadi, Pak. Iyo, Pak. Aia lai bagunuang, Pak. Lai barasiah. Lai, lai barasiah, aia bagunuang untuak minum di siko, Pak. Iyo. Untuak mandi kan banyak barang, aia. Iyo. Yang barasiah. Duduak, Pak, lu, duduak, Pak, lu, duduak, lu. Pokok kaja lah kalua. Nah, lah bisa lah. Lah bisa, tapi ya, ado tambahan. Baru, Pak. Lagi kanai cas, Pak, cek. Iyo. Bah. Ah, sembarang lah. Mana? Iko aja dulu, Pak. Bek, Dok. Apo, Dok? Bundar datang cek, Dok. Bundar, Dok. Bundar, eh? Ah, itu aia lah. Itu aia lah. Aia selang tu, itu nah. Hah? Itu aia selang, wah. Tu selang tu setiap dulu lah. Ah, itu aia lah, nah. Baik. Lamo, eh? Ndak, aia sadang proses dan dalam perjalanan aia sabanta lu, Pak. Duduak lu, Pak. Kok sampai baliak, ah? Iyo, ko kilat ko, ah. Itu aia. Lamo proses, ah. Bah. Apo, Pak? Sabanta lai, start lai. Start lai, tibo. Dang payah nah, macet ka. Duduak, Pak, lu. Duduak lu. Nah, duduak lu. Duduak, Pak, Pak, Pak. Macet lah, Dok, nak lamo ni dah. Itulah lah, kalau tidur ni, dah ni, dah balik lu. Dok lah, Dok, Dok. Lah. Lah. Rancak. Dah rancak lah, iyo, capek lah, Dok. Ngupo ah? Iyo. Ndak bisa ketek dek ko aia saketek lai. Ko lah gadang je, Mak. Gadang? Iyo. Ibo ko sudah tu. Yo, jan di api bagi ruak lu, babuang sabun tu. Aci dah. Nak ciek lah. Manggok bala. Ambo ka pai bolek. Yo, saba lu, Pak. Saba. Urang ni karajo, Pak. Yo, dia bacakak, Pak. Dia bacakak. Indak, full step. Full step lah sudah. Bolek lah, ndak. Kok jauah lah, Pak. Kok ka Pakanbaru tu nah. Lah sudah Honda tadi dah. Stick lah, Pak. Tu dak stick lai, lupa kau bapindahan selang dari sinan kamari dah. Bapo, Pak, paralel, Pak? Dak ado lai, iko sudah masih bakarak jo baru, ah. Masih bakarak jo baru, ah. Lun bacuci lai tu. Iyolah, Pak. Tu pokok Honda iko lo dulu, iko patamo kali tibo, ah. Lah baliak dah dari mancaliak aia sawah. Ndak stick lah, Pak. Aia tadi. Lah, iyo, Kak. Dia siapo lah, Pak? Lah, iyo, sakadang cepuknyo. Kecil ni tu, ah. Duo lo Honda nan cuci. Lah, lah, iko, iko dulu. Iko dulu, Pak. Yolah lah, den mancaliak sawah sakali beko dak tibo, dak jo sudah Honda ko, den karek duo Honda ko. Iyo, Pak. Jo Honda iko ko den karek ah. Lah. Lamo bana mancuci apo namo tu? Iyo, Pak. Kecen urang tu tibo. Dia madang ni balakang kan tadi. Ndak anu, Pak. Ba pindah selang lah. Ndak apo. Ado rangik. Apo step. Dia sental lah sudah. Tu step saya, Pak. Yo. Buka, baliak lah. Iyo, Pak. Iyo, iyo. Aia nak abih. Iyo. Untuak mah, ambo pai ngopi ntar deh. Ah, iyo, Pak. Iyo, Pak. Salasai capek. Yo, Pak. Ah, lah, dah. Lah, Pak. Oh, pitih, Pak. Iyo, Pak. Sabalum masin ko iduik, pitih lah dibayia, Pak. Iyo, Pak. Iduik lah, dah baru pitih. Ndak, lah, iko lah prosedur di siko, Pak. Sadonyo 20.000, Pak. 20.000. Ah, oh, 20. Pas bana. Ah. Baa kok ndak mau iduik Honda lai? Iduik lah kontak, Pak. Iduik kontak. Ko lah baiduik kontak lah, nampak lah. Ha, baiduik kontak. Ndak mau iduik lah tu. Ah, nan siran. Engkol, engkol, engkol. Engkol lah, Diang. Saya engkol salah starter. Iko sandar, Pak, apo nah? Iyo. Pun sandar tu ah. Ha, iduik nah. Iduik nah. Ha, kan dak mau iduik nampak dah kan. Lai dak masuakan aia ka tank bensinnyo. Bensin diri. Iyo, barasin tank deh. Astagfirullahalazim. Iko bensin ko bacampua jo aia, jaleh garih pambatehnyo. Ado ka bisa iduik Honda di starter tu. Macam mano urang ka man-starter, macam mano ka maengkol lah ka iduik Honda. Den ndak bisa model ko, tangguang jawab ang lah. Tapi apak nyuruah barasihan. Iyo. Iyo, den suruah barasihan, tapi tapi-tapinyo. Dak masuak aia ka dalam tu doh tu ah. Baa tukang cuci kini ko. Ni profesional ang dak? Ni pitih ni liak. Ang ka pitih kancang ang. Baa, Pak? Ado masalah? Pak, anak buah Pak tolong aja cek mancuci Honda. Honda den ndak bisa iduik dinyo lai doh. Aia nyo masuak ka tank bensin, nyo suruah mancuci Honda barasiah-barasiah. Kok ndak bisa mampakarajokan pakarajo, ndak usah bukak, apo ko, pancucian ko. Den paneh ati den di situ nah. Den mambayia, Pak. Ambo mancuci motor, Pak. Pak cuci motor, Pak? Iyo. Itulah sudah, sudah, Pak. Tapi, Pak, mangari-ngari, Pak. Iyo, nyo mancuci motor, Pak, dak mau iduik Honda awak nyo, Pak. Nyo masuak bensin ka aia ka tank bensin, Pak, tu dak mau iduik Honda awak lai. Nah, tapi ndak harus kareh detek itu, Pak. Lai tahu, Pak, ambo dinas di ma, Pak? Iyo, Pak. Kini barangkek, Pak, lah. Pado cayia motor ko atau apak cayia ambo? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Tolong cek, Pak. Payah ambiak dulu. Belok sasurang. Iyo, Pak. Ndak ado saketek alah. Ampun, duo dia. Udah, Honda nyo punyo, nyo, dah nyo. Ah, kok sabanyak iko bana kanai aia kah? 800 3 bulan. Baa lah mamakai aia. Eh, antah. Ma ka dicari pitih sabanyak iko. Dah, pai kalua sabanta. Baa kok sabanyak nah iko, sabanyak iko bana kanai aia. 800 ribu 3 bulan, ka bapangan se aia. Baserak-serak se aia, payah cari pitih kini. Hah? Eh, takah biaso pamakaiannyo. Kok mandi lai sakali saharinyo? Iyo, kok biaso pamakaian ndak model iko doh. Ndak samodel iko, ndak sabanyak iko bana kanai. Cik pangan aia tu. Tapi si Dio, si Dio kamari patang. Si Dio ma ko? Tapi udah kan buka pencucian. Bilo lo den buka pencucian? Ndak ado kan den planning den buka pencucian. Si Dio mangecek ucing mah. Ya andeh. Ko hanyo pasang selang kamari, ha. Oh, Tuhan. Tu iyo bahas ko yo. Tu lah baralam lah, buka pencucian lah, rugi taruih. Action. Isi lah galak. Iko lah. Aduh, iko lah. Iko lah. Aduh, ulang laju nampak. Rumah ada dah, eh. Action. Ah, lamo aja dah, yo. Ndak mancaliak-mancaliak. Oh, aduh. Oh, spontan dia, spontan dia. Ini ada lo trik ya, Pak? Tak, Mek. Ko alun-alun ka karugian lai. Labo ndak ado dak ka saketek dah. Alun aia, aia naiak kini ah. Kran patah-patah lah taruih, babang kran dah kadang. Ah, tingga san duo buah sabun nyo, ha, baa kok sampai cak tu san. Mambali panjang san. Piak harus melihatkan, ah, namo? Piak bawa pulang duo. Alun alah Islam. Kran patah-patah. Ah. Ni, lah, lah, ya. Alah, Bang. Alah, Bang. Kran patah-patah, ya. Nah, aia boros. Aia. Aia, aia mah. Bang, laju lah, Bos. Laju lah. Ah, nan bana kah? Urang dulu tibo dah. Ini, ini. Makan cuci Honda, Bang? Hah? Awak. Lagu lagi. Hah? Hah? Gitu kan? Sorry, Bang. Sorry, Bang. Sorry, Bang. Itu je dah. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Iya, Pak. Oh, action. Lah sudah Honda tadi dah. Cut dulu, Bang. Langsung. Dah, dah. Dah, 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 dah. Lanjut. Itu, nah. Lah sudah Honda tadi dah. Cut. Kacang tu. Soalnya minta dia. Hah? Lah sudah Honda awak tadi dah. Leh, sikit leh, Pak. Cubo kau bapindah selang dari sinan kamari. Berarti kau lah barasok dah, kau. Ya, gitu kan? Itu nah. Sikit leh, Pak. Sikit. Tipu, itu dah masalah dah. Tipu. Dah, dah, sudah. Astagfirullahalazim. Itu ko minyak bensin isi dak jo aia campua, mangkonyo dak iduiknyo dah. Yo, tapi apak nyo urus dah, deh. Buka iko, wah, barasiah je, Iyo, buka iko, tapi dak ang masuakan aia ka dalam tank bensin dah. Bacampua minyak jo aia, jaleh dari pambatengnyo. Dak maiduik. Dah, campua minyak jo aia lah. Oke. Kemana? Bodoh. Iyo. Berapa? Ada masalah? Iyo kan iko lah apak, anak buah apak tolong atur lah. Langsung sajo lah, dia kan emosi. Dia nak nganga kan. Iyo.